आज आप पहुंचे हैं डिमा हासाओ के वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी के खेपरे बाजार। Sa BJP sorkar phaidada, majang sisi grao de bani hamdoi duha dingdu. Thima sadi do 20% ni thaonai dukho dangsomani. इसे हमेशा, हमेशा हम लोग को तोकाई के इसे तोकबाजी करके MLA भी जीतता, मेंबर भी जीतता, जो भी जीतता। इसलिए हम लोग तोकने का जरूर, तोकने वाला का तो पसंद भी नहीं लगता। Jing Dima raji maibere da thi thikhabo, dode gao phungse jalanglam ne, ha khayung jathalanglam jakhane thibala, jing Dimasarao bo, Dimasa jadi bo raja bongso jabani, dam girlangla duda. नमस्कार, मैं हूं जैद नुनिसा और आप देख रहे हैं डिमा हासाओ का नंबर 1 न्यूज़ चैनल यानी कि NDH। और आज हमारे जो नया एक शो है, जिस शो का नाम है डिमा हासाओ से दिसपुर तक, ये आने वाले 2021 के ये असेंबली इलेक्शन के लिए हम हर कॉन्स्टिट्यूएंसी विजिट कर रहे हैं ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट जानने के लिए। और इसी तरह हम आज आ पहुंचे हैं डिमा हासाओ के वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी के खेपरे बाजार। ये करीबन माइबंग शहर से करीबन 50-60 किलोमीटर दूर में ये इलाका है। और इस इलाका में आज खेपरे बाजार यानी कि सोमवार का दिन, मंडे का दिन में यहाँ में बाजार होता है। और इस बाजार में इस इलाके के अलग-अलग गांव का जितने भी लोग हैं, करीबन 30-40 गांव के लोग निर्भर होता है इस बाजार के ऊपर। तो आज हम बाजार के दिन में यहाँ के आम जनता से हम जानने के लिए आए हैं, हम पूछने की कोशिश करेंगे यहाँ के इस खेपरे इलाका के मेजर प्रॉब्लम क्या है, उन लोग कौन सा कौन सा प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। सबसे पहले आपको हमारे NDH में स्वागत करते हैं और आप बताइए कि आपका इस खेपरे इलाका का मेजर प्रॉब्लम क्या है? Juthai rajirao, ebo jini Dima Hasao ni bisingha, jini ebo Khepre constituency khe jini Dima Hasao ha masi hamya daothao basao nuban khe dada ang ek number point. Jini main road. Main road ha duha jini gedema reporter sophai phukha. Season, unseason, mane hadi somoi niyabani, bardi ni somoi bani khlai dada, busi sophai phukha. Jalang somoi ha thikhade busi gari nima nangmamu. Dibulai, longthai phukrao krao, di jengkhong jengkhong wari se lama ha. Ode jang jing masi ek number point ha bukhe jing demand. Je sir MLA duha constituency duha, jini Dima Hasao constituency ha jing MLA songdu kho boha ek number bo point khe khusi dangdangma nangdu. Ode number 2, jini Khepre duha, number 2 ha Khepre ha jing police station dong. Duha jing public cooperative lem ni noha se jing police station post khe jing dengba. Jini public ni room se bo, ration room se, odebani duha emergency dakhna ba soni kho duha ning busine noh gibin nangdu police post ne. Bo 2 number point. Ode 3 number point jakhala hospital. Hospital ha duha doctor soya, doctor giri, jini di problem, wai problem. Masainjikrao, haingajikrao jatheng, nana maima, ora thising thani, baising thani, odehe masi ora hajai thani, ode jang ira nana maimane jing report rikhabo, Haflong ha se. Haflong ha langdus langdus ni ora ha masi bemar maihidu, ora mang 110 kilometer jadu jina Khepre bazar ni phrang, ora masi problem baigodu, odebani emergency hospital go free jama nangdu jinane. Duha majang chichi jama nangdu, ode 3 number point. Ode 4 number point jahala, jini ebo area ha ansa ilei bamprang duha documents saindu. Maba, account passbook saindu. 50 kilometer thangdar se jing account khuli hima. Hajar subung khe jing bede account khuli riphuma. Emergency jing Khepre bazar ha account khuli man khe jing maba nangdu dao, isab de, bank branch nangdu. Odebani dara jang ani grao la obole thidu, ode. हमने अभी बात किया है हमारे इस यहाँ के खेपरे के कुछ लोकल लोग इस इलाका के, तो उन्होंने बताया कि यहाँ के मेजर जो प्रॉब्लम जो रास्ते को लेकर काफ़ी परेशान है। वो रास्ते का हालत तो हमने आते वक्त ही हमने देखा है कि किस तरह से, कितने रास्ते का हालत जो बुरा हाल है। यहाँ में अगर इस रास्ता से कोई पेशेंट अगर कुछ सीरियस बीमारी होता है, कुछ इंजरी होता है, उसे माइबंग तक अगर पहुँचते पहुँचते, ले जाते जाते उस पेशेंट का डेथ भी हो सकता है। ऐसा रास्ता का कंडीशन है। ये ऐसा लगता है कि सूखे हुए नदी के ऊपर गाड़ी जिस तरह से चलता है, इस तरह के हालत ही है रास्ते का। ये ज़रा वीडियो देखिए, ये रास्ते का हालत देखिए किस तरह से। हमने एक SUV लेके आया है कि इस SUV में आकर हमारे ये हालत है, तो फिर सोचिए आम जनता, आम नागरिक, यहाँ के कितने लोग जो है तकलीफ़ें झेलना पड़ता है। और रास्ते को, सड़क को छोड़कर भी इस इलाका में एजुकेशन का काफ़ी प्रॉब्लम है। बताया कि स्कूल का लिए काफ़ी परेशान है लोग और मेडिकल सिस्टम के यहाँ में कुछ भी नहीं है, सुविधाएं नहीं है। इसी के कारण यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा ही परेशान हैं। हम और भी जानने के लिए कोशिश करेंगे। यहाँ के कुछ लोग हैं और भी यहाँ के कुछ युवाएं हमें दिखाई दे रहा है। सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन दीजिए, आपका नाम क्या है? मेरा नाम जयबोस नुनिसा, मैं प्रासा डिमडी गांव की हूँ। और मैं यहाँ हमारा जो मेजर प्रॉब्लम है, खास करके जो मेरा अंकल ने बताया कि मेजर प्रॉब्लम जो है, मेन पॉइंट है रोड। जो अब NDH, आप टीम को पहले मैं स्वागत करता हूँ ये केपरे इलाका में। और मैं अब आपका मीडियम से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि हमारा जो KK road, कलासन टू केपरे जो रोड है, रोड का जो कंस्ट्रक्शन है, बिल्कुल बहुत बुरी तरह से कंस्ट्रक्शन किया गया है। और जैसे कि आप लोग आते समय देखा होगा शायद, वो जो वाजो कॉन्स्टिट्यूएंसी जब से शुरू हुआ, तब से रोड का कंडीशन बिल्कुल पूरा खराब ही है। अगर अभी समर सीजन होता था तो आप लोग कोई गाड़ी आने नहीं सकता था। कभी कभी हम लोग ये रास्ता में एक रात दो रात भी ऐसे गुजरने पड़ता है, क्योंकि ये गाड़ी फंस जाता है, कभी कभी टायर फट जाता है और कभी कभी स्लिप की वजह से हम लोग कोई ऐसे रिस्क हो जाता है। आप as a youth आपको देख के लगता है कि आप कहीं खेपरे से बाहर भी आप रहते हैं, तो आपको काफ़ी सारा नॉलेज होगा यहाँ के डिमा हासाओ के बारे में। तो आप बताइए, अभी जो आने वाला 1 अप्रैल का 1 तारीख को इलेक्शन है, MLA election है, वोटिंग होगा उस दिन, तो बताइए डिमा हासाओ जैसे जगह के लिए, खेपरे भी तो डिमा हासाओ का एक अंग है, एक पार्ट है, तो अब आप सोचिए, तो डिमा हासाओ के लिए एक कैसा लीडर होना आप ज़रूरी सोचता है? आप लीडर किस तरह का होना चाहिए? आप किसी का नाम मत लीजिए, आप जस्ट आपका जो मांग है किस तरह का होना चाहिए, तो वो बताइए आप। अच्छा, मेरा मांग ये है कि जो लीडर हमारा जो इलाका को जो प्यार करेगा, अच्छा से जो सुरक्षित करके जो रख सकेगा। जैसे कि देखो, हम लोग बहुत एप्लीकेशन लेके बहुत हम लोग MLA हो या हम लोग का MAC हो, बहुत अनुरोध किया, लेकिन आज तक कोई ऐसे जो सुविधा नहीं दिया गया है। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये आने वाला इलेक्शन जो हमारा ये इलाका को जो देखभाल करेगा, वो अपना जगह सोच के अपना जाति को जो प्यार करेगा, इलाका को प्यार करेगा, वो आदमी को हम लोग इलेक्शन को लीडर एक चुना जाएगा। बिल्कुल, हम आते हैं आपके पास फिर से लौट के। तो अभी हम और भी यहाँ में बहुत सारे लोग हैं, हम रैंडमली हर किसी से हम बात करेंगे यहाँ के और भी समस्या को लेकर, प्रॉब्लम्स को लेकर हम बात करेंगे। यहाँ में कुछ आपका नाम सबसे पहले बताइए आप, आपका नाम क्या है, इंट्रोडक्शन दीजिए आपका। अच्छा, मेरा नाम विश्वजीत सिंह हूँ। अच्छा, आप कहाँ से हैं? खेपरे गांव से हैं? खेपरे गांव से, खेपरे 1 से। अच्छा, अभी तो देखिए, आने वाला 1 तारीख को, अप्रैल का 1 तारीख में इलेक्शन है, MLA election है। तो इस बार जो इलेक्शन होने वाला है डिमा हासाओ में, पूरा असम का साथ डिमा हासाओ में भी होने वाला है, तो आपको खेपरे का लिए, पूरा डिमा हासाओ के लिए किस टाइप का लीडर आपका लिए अच्छा होगा, कैसा सोचता है आप, कैसा टाइप का लीडर चाहिए आपको? Acha, thikhala phoila Dimasa grao jang thilanang. Thikhala ebo Wajo constituency ha ar Dima Hasao ni khlaihi khrip khe thima thikhala bangbola bangbi thikhabo. Thikhala duha yao idungyaba thikhabo duha siman muthap gilangla thibabo ulila blaiya, sebo blaiya, sebo blaima nangma. Odejang BJP sorkar jokhon era Dima Hasao phaidada, Dima Hasao khe ban ban slamyaba, ode jini Wajo constituency ni bare khe duha la thima nang duha laba. Ojang Wajo constituency la ban ban ni slamkha, manala siri noh dongba, musibo maiya, Congress ba asba party sgang dongba ha, sa BJP sorkar phaidada, mojang sisi grao de bani hamdao duha dingdu, thima thidi duha 20% ni thaonai dukho dangsomani, sala BJP sorkar ili hamba khusi dangyaba jinis khe, jing phir duha BJP sorkar ne ticket duha maiphin dada, bo hamba khusi khe dangnang thibo, bo dade jingbo asa ma dong, ode. De, duha jing mithibalai thikhala duha era, ning thibalai thikhala duha, hamsin develop jakha thidu. Na, ne Wajao constituency. Ta lamani bisar labe de, lama lana ban develop jadu eba. Acha lama develop la sorkar phungsi eba la som musi jaga bo. Phungsi sorkar laun lo yako. Ni, duha maithai ma already MLA. Jini era thaktham election jadu. हमारे यहाँ में तीन टाइप का इलेक्शन होता है, एक MP election, एक MAC election और ये है MLA election. तो तीन इलेक्शन होता है और तीन इलेक्शन का तीन पार्ट का भी अलग-अलग, वो दायित्व होता है, जिम्मेदारी होता है। तो एज ए अभी MLA election का बात करेंगे आप, लोकल MAC का हम बात नहीं करेंगे, अभी नॉर्मल हम MLA का बारे में बात करेंगे। लास्ट 2016 में MLA election हुआ था, 2016 में इलेक्शन हुआ था, तो उस हिसाब से उस समय BJP का कैंडिडेट डिमा हासाओ से जीता था। तो जीतने के बाद यहाँ में कुछ डेवलपमेंट आपको दिखाई दिया? लास्ट MLA का कुछ किए गए काम boni yaoblai naji nudu ning? Acha, yaoblai la gabang la jang de, gabang la maiya kha thikhabo era field gidima, duha MLA scheme sing bo lai lai ban sing maikha. Odebani bo erani bo local bo Wajao constituency ni khrip bo era bo mlong la phunang, hamsisi khli, sa bo khisa complete jasuya kho, sa bo khe bo complete hamsisi khlainang sede duha asa ma dong. Bakhali dangba khe? Ebo daglai ma then dangba. To maithai mo ha dos daglai si dangba. Daglai si maijen ba grao thede bo MLA scheme khe de. Grao gibi, thikhabo sara mane bahut mane BJP sorkar di dada. Jini era hospital bo maikha. Ode road ni haba bren bo masi magin la. Grao la skang la, skang ni somoi bena la. Wari ache, road bo road ache, wari bo. Uli susa ba thikhabo ebo BJP sorkar di dada. Lama bo uli susi la. Problem jaba, bani solve jakha, BJP sorkar ning bukhe ririba. Uri jang. Wala jing phai bola lama la alada slow bedi jaba bula. Mane skang khe naikha de, doda hamang kho, mane BJP sorkar dangba, ole eba grao thai. अच्छा, अच्छा, ठीक है, तो हम phai binang koni na ul ning, हम आते हैं, और भी, उसके बाद देखिए, यहाँ में काफ़ी सारे लोग भी हमें दिखाई दिया है, अलग-अलग पार्टी के लोग भी है, आम जनता भी है। हम सबसे पूछेंगे यहाँ का रियलिटी का बारे में। जो इलेक्शन जो होने वाला है, MLA के बारे में हम पूछना चाहेंगे यहाँ के लोगों को, MLA क्या होता है, क्या उनको पता है MLA के बारे में, MLA होता क्या है, हम ये जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आपको हमारे शो में स्वागत करते हैं। आप बताइए, हिंदी ना डिमासा से बोलेंगे आप? हिंदी बोलेंगे। हिंदी बोलेंगे, ठीक है। तो आप सबसे पहले बताइए, MLA क्या होता है? सर, देखिए, हमारा यहाँ जितना नहीं, आप MLA का बारे में आपको मालूम है कि नहीं? MLA के बारे में हम तो पॉलिटिकल में इतना टच नहीं। पॉलिटिकल का हम टोटली खराब में मिलते हैं दिल में। पॉलिटिकल जाता, पॉलिटिकल सब करप्शन कम करता, लेकिन जब जीत जाएगा करप्शन होता। लेकिन पॉलिटिकल में, MLA political में जो भी जीतो, नहीं जीतो, कांग्रेस जीतो व BJP जीतो, जो भी जीतो, कोई हमारे लिए प्रॉब्लम नहीं। लेकिन हम सोचता था, लेकिन यहाँ का पब्लिक जितना ये है, तकलीफ है, वो समझता नहीं। रोड प्रॉब्लम का खराब है। हम लोग का यहाँ इमिग्रेशन स्कूल है, इमिग्रेशन स्कूल में देखो BSc master नहीं, हमारे स्कूल में कोई सक्सेस नहीं है। इस साल से कम से कम 20 साल, 25 साल का जैसे हुआ, मैट्रिक पास नहीं होता, BMC sir नहीं, खाली असिस्टेंट सर है। तो हम लोग क्या करेगा? हम लोग का यहाँ क्या होगा? हम लोग का केपरे वाजाओ कॉन्स्टिट्यूंसी जब हम लोग का एलाका में क्या होगा? हम बहुत तकलीफ लगता है दिल में, बहुत तकलीफ लगता है। ये जितना है स्टूडेंट, स्टूडेंट ने देखो 20-25 साल से अभी मैट्रिक पास नहीं होता, इसलिए बहुत हमारा दिल में तकलीफ होता है। हम लोग का पानी और PHC पानी हम लोग का देखो पार पार नहीं लेता है, सब यहाँ से करके ले जाता, पार पार है, यही पार में है सब आदमी, यही पार में सब आदमी है, वहाँ पानी नहीं, इतनी तकलीफ से करता। अभी पानी के क्राइसिस है, वेरी क्राइसिस है अभी पानी का लिए। हम लोग नदी से देता है 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, ये आए के लिए जाता है, माइके लोगों से, माइके से पानी लेके जाता है। इतना तकलीफ होता है हम लोग का यहाँ में। तो हम लोग बोलता पानी का भी एक मेमोरेंडम दिया DC के साथ में। अच्छा, आप बताइए, लास्ट आपने बताया कि 25 साल से आपका ये स्कूल से कोई भी मैट्रिक पास नहीं हुआ है, नहीं हुआ, तो इसका कारण क्या हो सकता है? क्या यही कारण होता है, BSc master नहीं और ये मास्टर नहीं, इसलिए यही कारण हुआ। हम लोग मास्टर कितना है? यहाँ मास्टर टोटल नौ ठो है। तो स्टूडेंट कितना है यहाँ में? स्टूडेंट क्या करेगा, पढ़ाई करता नहीं सीखता, चला जाता है। कितना स्टूडेंट है ऐसे ये? स्टूडेंट कम से कम यहाँ 250 का जैसे होगा। 250 का स्टूडेंट है। और ज़्यादा होता था, लेकिन कोई माइबांग में ले जाता, खराब मिल जाता ना एजेंट से, इसलिए माइबांग में ले जाता, कोई हाफलोंग में ले जाता, कोई गुवाहाटी में ले जाता। यहाँ स्कूल अच्छा होने से सब भी यहाँ में बैठता था, अभी तो नहीं। इसलिए हम लोग का यहाँ में बहुत तकलीफ होता। देखो, यहाँ करे, वो चावल भी जाते थे, गाड़ी जो फंस जाएगा, वो वहाँ में रुक जाओ, वहाँ में हाफलोंग में लड़का बच्चा मरो, इतना तकलीफ होता। लेकिन हम लोग का बीसी मास्टर लगता। आने वाले इलेक्शन में, ये जो आने वाला अप्रैल का 1 तारीख को election, MLA election है, उसमें कोई ना कोई पार्टी तो जीत हासिल करेगा, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, कोई एक ही जीतेगा डिमा हासाओ से। तो जो कोई भी जीतेगा, उनसे आप क्या अपील करना चाहता है, क्या मांगना चाहता है उनसे? हम लोग मांगने चाहता है ये स्कूल के बारे में और पीएचसी पानी के बारे में, और मांगना चाहता हम लोग का रोड का रास्ता के बारे में। उसका बारे में अच्छा होने से हम लोग का बहुत दिल में प्यार है उसका साथ में, लेकिन वो नहीं देगा तो हम लोग का बहुत दिल में तकलीफ लग जाता। इसे हमेशा हमेशा हम लोग का तोकाई के इसे तोकबाजी करके एमएलए भी जीतता, मेंबर भी जीतता, जो भी जीतता, इसलिए हम लोग तोकने का जरूर, तोकने वाला का तो पसंद भी नहीं लगता। तो इस बार आप सोच समझ के वोट देगा? और समझ के हमारा हिसाब से देगा, कोई किसी का आपका अमुक में दे, अमुक में दे नहीं बोलेगा, हम हमारा हिसाब से सोच समझ के। जो काम करेगा उसके पास में देगा। बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत अच्छा बात कहा है उन्होंने, जो वो सोच समझ के वोट देगा। डेमोक्रेसी में ऐसा होना भी चाहिए, विचार जो है खुद का होना चाहिए। ऑफर लेके हर कोई भी आएगा, हर पार्टी का तरफ से लोग आएगा, लेकिन जो इस समाज के बारे में, सोसाइटी के बारे में अच्छा सोचेगा, वो दिल से सोच के ही अपने आप से डिसीजन लेना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमने काफ़ी सारे लोगों से मिला, काफ़ी सारे लोगों से बातचीत किया, और ये जो आज बाजार दिन है, इसी का कारण जो इस इलाका में करीबन और अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है, जैसे कि एमएसी कॉन्स्टिट्यूएंसी, सामने दिगेर कॉन्स्टिट्यूएंसी है, और ये है वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी, और आगे है आपको सेमकोर कॉन्स्टिट्यूएंसी के भी कुछ पार्ट होता है, फिर उसका आगे है हाजाडिसा कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो इसी तरह आज के इस बाजार दिन में अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में आए हुए काफ़ी लोग हैं, हम उनसे भी बात करेंगे और यहाँ के इस इलाका के जो रियल समस्या क्या है, उन सब के बारे में बात करेंगे। और फिलहाल हमारे साथ इस इलाका के मौजादार मौजूद है, फिलहाल हम उनसे भी बात करने की कोशिश करें। सबसे पहले मौजादार साहब, आपको हमारे एनडीएच में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सबसे पहले आप आपका इंट्रोडक्शन दीजिए, आपका नाम बताइए। हाँ, हमारा नाम तो पोलेन होजाई। आपका kya Dimasa jang thima? Dada bere Dimasa jang thima. Duha nisini ebo hathan ha, ebo Wajao constituency ha, ebo Khepre bazar jathing, bili nolai jathing. Main major problem nisi naji khe hemchi problem face khlaima nangdu duhani somoi ha saosi ha? Odebani ang thilanang, ang bumla ar Wajao constituency Mujadar Pholen Hojai ang thilanang. Party gibin bo maithai jang bisatham maithai boha yaoi langkha. Yao langin thangbase. Odejang BJP government phaikha, power maiya, somoi masi thaokha. Odejang duha full power maithai boha maikha. Je bosi dangkha bedehe, bokhe ang thiphudu, nolai nolai madai kho ritharba, nolai nolai baikho riba, ebo bazar buthu jidap. Jing hade jibaha khom jidap jadu. Ole jang diniha jamsi phakha khlaitharkha. Ode jang jini raha grode hospital sgang bo dongba, hospital khe majang sisi khlaihi sgang ruling thangyarao dangphuya dada, ora burun gaba, ora burun khi buja, ora musu gaba, musu khi buja. Buha diniha doctor dong, diniha nurse dong, diniha road commander dong, diniha ebo haphai, ebo hospital, diniha ebo haphai area ni, road haphai area ni hospital se. Ebo bazar, jini bazar niya, ebo area giding gasini, road bazar. Ode jang diniha mo jaga bo didap giri. Hadi hala sainbo rongla. Ode jang jini era mondir bo dangrikha, jingbo maikha. Nolai nolai bo madai khothi dangrikha. Daikho sosibo dangkha, dangphalangdu. Ang sem naphla majikhase ang hamjaoma. Acha, bubren, jing sainlai phinangkho, bubren lairan local MAC ba EM ni scheme, bubren la busi dang rilangba, bula local jini la ska bang slangba, thak tham election jadu, jini la MAC bo dong, council dong, man dara jang MAC dong, EM dong, ode bukhe gari MP bo dong, jini Karbi Anglong jang Dima Hasao khe laphai MP masi dong. Ode jini Dima Hasao district ha seat masi sining dong, 16 Haflong ST constituency reserve seat, buni khlaihi MLA saosang dong. De bu MLA lailangyaba MLA, era dilangkha, jini MLA dongba, ode bu MLA ni dara jang, MLA ni through jang, naji khusi jakha, naji nisi haphrang maidu bukhe. Bo grao khe ning thiba, bo grao khe sainlaiba. Jini MLA ringya bangya, giriya bangya, bo malailai yaphir sorphiyakha, khorong sorphiyakha, ode jang ning diniha disailaiba se. Ode jang duha Nunisa Gorlok khe ning ning jama nangma thiyaba grao. O bosong mosang ning rihaba se, ebo hamba grao, ebo bo juan subung, ebo de hamsining khusi dangnang, ode jang jing duha uli thilai dada ning, jini gedebarao, EM rao, CEM rao, khusi sainlai dada ning, diniha ili khusi riba, ar hamdao nang thibo, ringyaba subung, ansa subung, MLA jama thikhade, rayabarao de blaiya, anglaiyaba de blaiya, juanrao se blaiba, se thamsibo dongma nangdu. MLA, ska ringsiba ringyaraba nangdu. Skang lailangyaba MLA la, Assam ni bili MLA dongba, 126 MLA jadu. 126 MLA niha ringdao thoiba Dima Hasao ni MLA gedema Bibi Hagjer jai dongba. Sebu, uli jasi ringyaba jai thikla buni yaoblai khe nabani phunu phiyaba bo. Bola go, bede thima, bara khamadu, ran ning thaoladu, jini ebo hadan gede jengse edening. Acha, MLA ni daitho naji, buni khusi naji? MLA ni daitho la hadan khe naisomani, rang ri, sali khlamani, ar CEM yawa phaima, ar EM rao ronma. Uli simo, te bula, kesa, naji jalaba bo, boni sawa bol si khom jaba bo, ma jaba bo, songba bo, thilaba grao gi bise. Maithai bungha sini ang de japhuma se thilaba. Da maithai bungha la khusur pharkhlai lakha, bukhe musi thiya, bukhe dangba ringyabo thiyakha, subo ringyabo thiyakha. Thikhabo ruling de. Do phaiginyaba basain ha nisi saosi party khe thima naiya, phaiginyaba basain ha bedeyaba MLA hisab jang bedeyaba hoja nangjaodu nisi Dima Hasao phrang? Duha la ode thilai dong, habai habai bo. Nini baothai naji, mlai habai nini baothai naji? Bedeyaba hoja nangjaodu? Duha la, duhani MLA ticket riyaba khe ning, Jaseng, masainjik, Dima Hasao ha MLA jaba girikho, Jaseng, dei, buni hami thangseng, buni di thangseng, jini hadan khe hamsisi mojang sisi ning naisoseng. Okay. दे, हम आएंगे और भी बहुत सारा लोग है यहाँ में, हम उनसे भी बात करेंगे। यहाँ में देखिए और भी कहीं बुजुर्ग यहाँ में है, हम अभी बात किया है, यहाँ के मौजादार है, उन्होंने अपने राय दिया है। तो उन्होंने अपने राय में देके जो भी है वो बताया। अभी हम और भी हम आएंगे आपके पास, हम फिर से आएंगे। तो हम अभी यहाँ के और भी बुजुर्ग हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि आपको इस खेपरे इलाका में मेजर आपको प्रॉब्लम कौन सा फेस करना पड़ रहा है, क्या पड़ रहा है और आपको आने वाले दिन में खेपरे के लिए क्या ज़रूरत है? Hindi mana. Hindi jang Dimasa mix khlai. Phola garon ba, Wajao constituency ha, jing khrip khebo nangjaodu, nangjaoba de. Nini bumu khe thida? Ani bumu la Mindful Johori Khepre 1 nolai ni. Ode jang ani grao la gibin la musinia, education school bo hamya, ode master buthu bo hamjing dukhu jadu. Boni masi problem, ode hospital ha doctor, mane regular dongya, muli sanjib maya. Ode lama ni grao khlai mana ha, Khaothebari ni gaonbura, S gaonbura ni thikha. Ode jang, jor jing nangjaoyaba jahala, bo gaon panchayat saba khe, jing bidi khlai dada cancel khlai phuma. Kholeba sini idea dongba, ar busi la Congress la thoa thidu, herba la thoa thidu, party ni grao niya, era agreement khlaiba laisi dongthardu, busi jablaikha. Thikhala, bo la thoa de thidu, heren gibi heren masol, ebo laisi khe khrebo naide dada, phurilai, ode thikhane ang jing tharmainang, ode go back, gaon panchayat, bo khe la jing nangjaodu. Ode seri bo khe jing nene, bo khe here break kabalai gathok phudu, ko bo nene MLA so jathing jing bo nene rima. Ani baothai. बिल्कुल, अभी एक बुजुर्ग ने बताया कि उन लोगों को सब चीज़ से ठीक ही लगता है, लेकिन एक ऑब्जेक्शन जो है वो है गांव पंचायत को लेकर जो एग्रीमेंट हुआ है, वो जैसे बताया कि इसे जो रोक पाएगा उसी को वो लोग को वोट देंगे, इस तरह के उन लोगों का कहना है। तो हम फिर से हम जानने की कोशिश करेंगे, जो अभी जो गांव पंचायत की बात बोला है, तो आपका ही बीजेपी का सरकार अभी चल रहा है, तो इस बारे में आपको क्या ख्याल है? गांव पंचायत कभी नहीं होगा, होने वाला नहीं है। वो तो ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिखाई दिया है, वो क्या है? वही तो नहीं है, वही तो झूठ मूठ का है। गांव पंचायत कभी नहीं होगा और होने वाला भी नहीं है। देखो, हम लोग का डिमा हासाओ में, देखो, सीएम है, हम लोग का डिमा हासाओ में ईएम है, मौजादार है, जीबी है, ये सब कहाँ जाएगा? जाने वाला भी नहीं, ये तो थूकने वाला बात है, झूठ मूठ, और दूसरा बोलने के लिए रास्ता नहीं है। ठीक है, हम आते हैं आपके पास और हमारे साथ और एक व्यक्ति, हम उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि भैया, आप बताइए कि आने वाला ये इलेक्शन में क्या सोचता है, क्या विचार है आपका? La, Dimasa grao jang thilana, ang la baoladu, jini ebo haphaiya, ebo BJP sorkari phaibani bisingha hathan khe naiba naiya, mudi thima, khrarao, hainrao, thirao khrip bo, Wajo constitution ni hathan subung buthu, dubo naibala ebo bazar khe la slam lakha. Bazar khe de gibi thiba mana ha didab gama nangba, haji hakhabo hathai jiba jaya, noh khitra phitra khaising phlungba, hathai jiba khob dukhu mailaidu. Thikhabo, ebo BJP sorkari phaibani bisingha bazar khe de standard de khlailakha. Grao de, dormo grao khe dormo joma nangdu, ebo BJP sorkar, masi grao thaisi, ebo hathai khe de slam, bazar khe de slamkha. Thikhabo, ebo masi, graoma masi, juyaba, busi, Maibang ma abo leksa riba, Dima raji lama thikhade nangjuru na nangjaoya thikhade, obo Assam ni Chief Minister, nisi nangjaodu nangjaoya thiba, jingni Dima raji nangjaodu nangjaothai jingni yaojao khlailaba. BJP sorkar urjang ning vote diba. Raji khe la khrip bo nangjaolabala. Thikhala jing mana Dima raji lama, thikhade jingbo baigulailaba, khrip bo hosom baigulai si jakha, thikhabo raji lama thikhade jing saoni thisibo thirilaiba, dukhu jalaiba, thikhabo raji maiba de dathi, jing extend jatharlai se thaolaikha. Thikhabo, ebo Dima raji, thikhabo jing maiphiyakhabo, ebo MA go, uli thaolakha thikhabo, ebo Dima raji maiyakhabo, jing manangha, Dima raja, raja jiba dongba se, jingbo, raja bri dongba se, raja bri dongba ni jingbo demand dongba, demand dongkhabo jing bokhe mai maiphlaiya, duha jakhade gaophungsai thanglama khane, gaophungsai jama khane, thiba khala jingbo Dimasa jadibo dukhu nangman haba khsade dong. Ani baothai Kiphire ni go Akhil Phonglo Kiphire nulaiman baothai la uli dukhu dong. Dima raji, thikhabo de maiba de dathi, jing Dima raji maiba de dathi, thikhabo, duha de gaophungsai jalanglamane, ha khayung jathalanglam jakhane, thibala, jing Dimasaraobo, Dimasa jadibo raja bongso jabani, dam girilangladu da. Go bokhela, jingbo duhalai li thikhala, ebo BJP sorkari jaba jang, jing gaophungsai jalanglama thikhala, najini ortho tharmaiya, thikhabo manangha jing dukhun jahi jahi dongba, malai jing rikjang rikjang dongba, raji maiphiya, raji maiba de dathi, duha de jing ebo NCL, North Uttar Cachar jila, thithada jing laisphorba maiyaba, duha de ha khayung jalanglakha. Bo grao la, gibi thibo mosol thibo, thikhabo manang Congress ni din na, gaophungsai jalangba thibala jing la khnaya. Thikhabo duhalai thikhala, gaophungsai jama jakha, thiba khela, jingbo khrip public bo dukhu ri dong. Ode jang BJP sarao la, dinang diya thi ang thiphiya, thibo rang rini grao ya, raji khe de raji baoma nangdu, Dima raja ni bongso khe jing baolaima nangdu. Pocket ha rang dingba jang jaya kho. Jini raji, jini haganthi, jing baolaima nangdu da. Hathan slamba jang jaya kho. Des khe des baoma nangdu. Thikhabo, duhalai li thikhala, jini ebo KK Road slam phiya kho dosusi. KK Road slam phiyaba jakhala, najini slam phiyaba thikhala, sgang election riba hala, MLA election hala, ebo KK Road thuye khlaima thibala. Thuye khlaima thiba ha duha, KK Road council under na mamuni si danglai phiya kho. Bokhe angbo age se EM sabo thilaba, EM bo ang khe hamjala phure, hamjaoyala, da hamjaola, ang grao gibi juyaba subung se, ang de Akhil Phonglo, ani grao gibi judada neng EM rao juma hamjala man haba dong. Thikhabo ang de grao gibi juma nangjaoba. Thikhala ebo election bisingha, duha slama thikha ning jing lon hama, raji lama thikha ning jing lonma, grao bo inya kho. Jing Dima raja ni, Victory khe jing duha sosi jing smai dadan dongma nangdu, duhabo jing de sibur lamma, uli seba khadu kho dong. Jing Dimasa ni jadi ha. Thebo jing smai laima nangdu mo, smai laima thikhabo jing smai phuya. Dimasa jadi, jing duha lele thide, hidao hidao thangma, gamadao gamadao jakhlai langman haba gaja si jaba. Ode jang jing Dimasa raji maiglao, duha lele thikhade. Political ha, Dima raji lama ni thiba, hobo phaiba, lecture phaiba, hobo phaiba, lecture phaiba. Dima raji lama thiba jangla, jing Dimasa jadi ni garaoma, khathoma, jing giri, jing garao si japhiya, lam si japhiya. Boha jing Dimasa jadi khadu kho dong. माईबांग बाजार से कुछ जो बाजार का जो सामान लेके आने वाले यहाँ में कुछ दुकानदार है, हम उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि वो लोग इस खेपरे में, माईबांग से काफ़ी दूर है खेपरे, तो खेपरे तक आके वो लोग अपना जो सामान जो बेचता है, बिक्री करता है, तो यहाँ तक आके कितना तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है और क्या-क्या मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। भैया, सबसे पहले आपका नाम क्या है? मेरा नाम तो टुटन पाल है। आप कहाँ से हैं? माईबांग से। माईबांग से। तो आप लोग हर सोमवार को यहाँ में आता है? हाँ, हर सोमवार आता है हम लोग। तो आप लोग का सबसे तकलीफ क्या होता है यहाँ में आने से? मेन तो हो गया आप लोग का रास्ता। रास्ता बहुत ख़राब है। कोई सूरत नमलादिसा तो ठीक है, नमलादिसा के बाद में तो बहुत ख़राब है रास्ता। तो ये सामान वगैरह ये रास्ता में क्या ख़राब हो जाता है या लाते लाते? हाँ, वो तो मतलब चेपटा हो जाता है लाते लाते। बहुत तकलीफ होता है। हाँ, और क्या प्रॉब्लम है यहाँ में आने के बाद में? यहाँ में आने के बाद में तो क्या बोलेगा अभी और? हमारा तो इतनी तकलीफ है, रास्ता ख़राब है, यहाँ का आदमी तो बहुत तकलीफ है। तो ऐसे आप एक महाजन हिसाब से आप बोलिए कि इस इलाका के लिए, खेपरे बाज़ार के लिए और क्या होने से, बनाने से अच्छा होगा? मेन तो मेडिकल लगेगा यहाँ के लिए। मेडिकल? हाँ, मेरा हिसाब से मेडिकल लगेगा। मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं है? हाँ, नहीं है। एक आदमी बीमार होने से तो वो तो हाफलोंग जाते जाते डेथ हो जाएगा। ऐसा हो गया। अच्छा, और रास्ता का हालत भी हाँ, बहुत ख़राब है रास्ता का हालत। ठीक है, देखिए, हमने अभी एक यहाँ के लोग से हम बात नहीं किया है, एक जेन्युइन बात को पूछने के लिए हमने जो माईबांग बाज़ार से जो बाज़ार का सामान लेके बिक्री करने के लिए जो आते हैं, जो दुकानदार हैं, हम उनके पास से हमने जाना है कि यहाँ में एक्चुअल रियलिटी में प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि वो लोग पूरा एक ट्रक में सामान भर के माईबांग से यहाँ तक लाता है और यहाँ पहुँचते पहुँचते वो सामान का हालत जो है बिल्कुल ख़राब हो जाता है, बिगड़ जाता है, जिसके कारण वो सामान बिगड़ने से उन लोगों का काफ़ी लॉसेस होता है और रास्ता का हालत ख़राब है। और वो बताया कि यहाँ का मेडिकल फैसिलिटीज़ बहुत सारा यहाँ का वीक है, मेडिकल फैसिलिटीज़ कुछ नहीं है। यहाँ के में अगर कुछ होता है तो फिर इसे वो पेशेंट को हाफलोंग नहीं तो माईबांग ले जाना पड़ता है। इवन माईबांग में भी अच्छा proper medical treatment नहीं हो पाता है। कुछ मेजर कुछ भी इंसिडेंट होता है तो फिर उसे हाफलोंग ही ले जाना पड़ता है। लेकिन अभी यहाँ के लोग बहुत ही तकलीफ से यहाँ में सर्वाइव करते हैं। फिर हम जानने की कोशिश करेंगे वहाँ के और एक, यहाँ के और एक व्यक्ति है। सबसे पहले आपको एनडीएच में स्वागत करते हैं। आप बताइए, आपका क्या बोलना चाहते हैं आप? Jala, ang kalau teman sam sto. Jadu, jadu. Ang la Khepre ni ulai mani 1 number wani. Jini problem. Jing la hagra bose duyarao, jiyarao, ojang musibo jing garao de. Problem lama bo giri. Bo mana ha bo MDC election 2016 ha. Era ha thuye khlaima thihi Sonowal phaiba, helicopter ang bukhe labuba. Herba lababo jing era Khepre phila. Sonowal khlai phaiba, helicopter phaidada, thuye khlaima thi bohabo. Dosi sibo, jing lama duhabo. Duha pura, jing lama duha. Pura bondo rgaman lama lai. Hagra lok, lok rgabalai jing lama jada dong. Jing ora, che ora dukhu maidu, thangma phaibang lai. Udi jang gari barbo. Bara du, gari bo, soa sok suli phiya. Lama me bang lai, thanglo phado, garo de khlai phiya. Government kolam. Bara borok do, gari bo, up down khlai phiya de thaudu. Herba thair gari ba ma jabo thaudu. 1 number abo. Udehe, 2 number ha jing, khub dukhu jayaba. Hospital khlai jing, problem jadu. Jing la jai bi Haflong thangphiya, Maibang thangphiya. Hospital dangkha, herba dangba bo, kara duma khlaihi. Muli gorong sibo jing mai jai thaudu. Khorosa ban ma muli mai thaudu. Jing udbang lai bo bo. Hospital la dangba la dangkha mu? Hospital dangkha. Dangba laokha? Dangba de maithai, won dangkha. BJP sorkar ne 2016 ran dangnai kha do dangba de. Thikhabo doctor de giri jing maiya, mo sibo doctor sok sibo maiya, muli gorong si maiya banglai jing ora jing problem jadu. Jing dukhu nangdu, ora masi dukhu, mane dukhu nangma mane, era pharai ba jing mule, borai bai thangna se jing la, bolaiya. Nana hajai ba bolai, nana hajai khabo, borai bai langma nangdu. Hogo cross up ne nangdu, uli jing, ante dukhu bang, dukhu jalaidu. Ode, ode ni ba thangkha. Ode, jini hathan na, duha. Jaja je khna balai khlaihi. Duha de. Jingla jajok phiyamu. Duha misep khe bo kharsi dingma mune. Jingla misep kharsi ding phiya. Jingne misep de jing mune nga baba song jing bo aju song bo jing de. Misep khulung hai dingma se harung dingma duha jing khe. Raiji jang khulung hai masi ding khala da jingla misep kharang phiya i thaudu. Jing de mune habo misep khe ning kharang la ning. Daomi jang Garo de lima saba kaso ba, manthar ba, bo, dao misep jang ning jing dain ba. Lima saba bo kaso lai ba lai ning. Misep bo jing nangdu. Jing misep khe, misep khorang ban khlaihi, jing khorang khada raji jang jing balaiya. Jing de, raji jang de khorang masi ding phiya. Bo khe bo duha thar sobai. Acha. Thar sobai kha. Acha, ar ba masi shortcut a singsuha nang ning khe, duha erani Khepre haphai ni, ba ibo Wajao constituency bil nolai dong. Eran nolai sarao, naji khlaihi, naji danghi ji dongdu era ni subung, naji khe hamsi dangdu, naji khlaidu. Jini, ebo haphai ala, habsao jingla, thanghi dong, naji khlaidu era ni subung. Jingla naji dang, naji dangma, jingla, gorola, hatom dangbala, ogo, mai dangba, sibling dangba, jingla gibin gibin la, gorola gibin gibin. Phando, sakri dangyarao bil dong era ha. Sakri, sabade, jing de zero se. अभी हम यहाँ में आए, देखिए, कुछ महिलाओं यहाँ में है, बाजार करने के लिए यहाँ में आए, हम उनसे जानने के लिए कोशिश करेंगे। Adai, ning jang sainai nang? O adai, na nolai phrang phaiba? Jing Nablai Thisa phrang. Nablai Thisa phrang? Oh. Era Khepre hathai siphaiba jini? Niya ho, Daori haja thangma. Acha, acha. Bijai khlaiyaba ha. Oh, acha, acha. Acha, duha nisini haphai hala nisi naji khe dukhu maidu hamsi? Jini haphai ha Nablai Thisa ha. Nablai Thisa jathing ba eraha Khepre jathing, naji ningla hamsi dukhu jadu, dukhu haji jadu? Jingla Khepre ningla mithiya. Sab nisi nura labi de he? Jing uraha Nablai Thisa beren ha bo, ore ma jaya, no bo maiya, ji bo subida jaya, khrip jadi bo subida jaya, hamya, jini ura de ji dukhu jadao phaiya ba si, jini ura la. Ebo hatho ha du, April ni 1 tarik phaiginyaba ha election jadu, bokhe la mithina mithiya? Mithidu bokhe de. Da vote, maithai jangbo vote la doba sta? Doba. De thikhala lailaiyaba jini ebo haphai ni Dima Hasao ni MLA sere jalangba bokhe la mithidu? Mithiya makho. Sere langkha bla? Mithidu. MLA jalangkha bla ma ba da bo Daniel. Bibi Hagjer bode. Acha, acha. CM la Daniel. CM khe thiya bi, MLA khe thiba. Bujang bakhalba goron ba dongkha? Goron ba giri, muskal bo. Goron ba giri? Buni aspa yaoblai nukha? Niya, nubo nuba bo giri, MLA ni thihi yaoblai bo maiba giri, muskal. Acha, acha, acha. De, de, jadu, sa, sa, nanggo. De, duha, uli ning, duha jini ar, era ning hainga jirao, era dong jini hathai jiphai balai jadu. Naji nolai phrang phaiba, adai? Ano Daora jani. Daora. Jing Nagaland border dongba. Nagaland border na, acha, acha. Nagaland jing, ya, samra jing khila, hab, jing dongba ni much. Hisab khlaihiya jing khila. Ji giri. Footpath maiya. Footpath maiya, road giri, lama giri, go hagra bese. Current la dongna giri nisi? Current maiya. Current maiya? Hom lama ning blaiya. Dehe. Bo nolai raji khaba maithai bisi? Footpath bo maiya jing. Ha, menang. Nolai grase. Nolai grase. Sab doso si mot si maiya khora ha. Maiya. Jibo maiya, road maiya. Duha election jama jai dong, phaiginyaba April ni 1 tarik election jama nai, jama jai dong duha. Bo time la nisi bedeyaba hoja khe nisi nangjaodu, Dima Hasao ni khlai? Nangjaoba khela. Ha. Haran khe naigine nangjaoba. Haran khe naiginyaba nangjaodu. Haran naigine khe nangjaoba. Uleba hoja nuba dongkha, haran khe naiginyaba hoja khe? Sorry, acha. Ha. Niya, niya, abo Congress, BJP ni grao niya, duha genuine party khe singya jing, na hathan khe. Duha uli ning, तो हमारे साथ और भी कुछ महिलाएं हैं, हम उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। Adai, longkhai horba, hamsining risk khlai jadu, hathai. Bada niya baosi jama. Acha, baosi. Bedehe, hathai jiphai balai jadlo? Hathai jiphaiba, go hathai maijiya, ningli sariba, ang sungsophiya, yathep saba mujuba. Go. Naji nolai ni? Dablip Thisani. Dablip Thisani. Thangba phaiba la bedehe, hemi thangba phaiba na bedehe? Hemdana thangma phailaba, ule ne guta gungsi jida da ne. Nolai ha gari suidu? Suibra suidu, thu jing la nang giriban gari bo kaphiya thi. Bili bara bil ladu? Phutham ji bisa gen lahadu. Jaimala gabang jaima niyamu. Niyamu to phlaiya banu ko hemphiya. Acha, acha. Do phaiginyaba basain ha, nisini hathan khe bedehe jajao dongma mijingdu nisila nangjaodu? Jajao dongma mijingdu, mijing angla, ang bo thangphiya, nta bo thangphiya, grasa jakha, grajik jakha, nukhem jikao. Odebani angla dukhu nangladu, gra asao bimari kho. Sorkar phrang no maiya jing de. Highways, kala highways re dola PMGYS du, ulap nola maikha? Maiya jing de. Nisi nola yala malai bo maiya na bede? Malai de maidu jing se maiyaba. Bumuriya ba nisi na bede? Riya jadong ma dunglai ma khathi khlaba jikharao. Naban khathi ba ning sap maibalai thikhala? Noro khathi laba bo hamjaoyaba thibabo jengla. Acha, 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 acha. De, de, thikhala duha phaiginyaba hala uling election jama duha MLA ni haba ha nisi naji bisar dong na, mithidu MLA bede naji khe thire? Na thilaba bo angla bujima laisi o thiba ringyaba. Nisi vote doba hala bede dodu, malai sani balai doba na bede he? Se thang thanggrung ya ose duba gadan dathi. Don duya? Dugrung ya de, thanggrung ya du de, sanga sanga de, dubu khablai ba, du de thanggrung ya kha. Acha, acha, acha. Jing kha dukhu nang kha hem chineng. Balai ya ba ta ha. Sanga sanga duba ansa na bulum na yao sain thikha, thiba mano du khablai ba, du jang bo, rada da thima jakha, raban ni dangphiya ba se, khumjuri ja dukho bimar maikha dukho, bodiban dangphiya ba ni, ori ba hala go. Jing then la nu sangkhilim mang mang la gra ji gra san la nu sangkhilim la rima nang rimu, ori baoda jing dukhu nang la du. Oban vote doya bodo? Doya. Vote doya ida dong, baoji. Vote la mane jini desa khrip bo vote doma nangdu. Party gibin gibin khe jala phure, khrip bo serba amga party khe hamjaoma, serba gibin khe hamjaoma. Thikhabo vote sebo de doma nangdu, bode nini duty se. Ning vote doya thikhade, ul ning serba laibo nini bumu ha, jini ha makhao khusibo nangdu. Dodu. Obani ning sere khe hamjaoya, bo khe thi dolare bo, obani jarni vote khe de, jar thangi ning dolaima nangdu. Nisi phaiginyaba 1 tarikh ha noha khami da dong, vote center ha thang nisi, asba party jathing, asba hoja jathing, nisi sere khe hamjaodu, bo khe do, malai sani balai lai dado. Nisi kha bising brang bisar khlaihi, naji hamba hamya khe saikhuhi, go de vote dokhase, nisi bo hoja bo hamba khe ning mainang ul thikhade. Sob nisi malai sani balai lai, serba ode thibalai, ode thibalai, dodu thikhala bula bisar jaya jadu, obani bisar de, jarni bobisot ni bisar, jar bisar khlai lama nangdu. Jan khan hisab jang. Om, om, om. Jadu? Jadu. De, jadu niya de, dana to ul sainai bin nangkho. Bubro leng bujai phaikha, aha. अभी हमारे साथ finally और एक खाउटाईबारी गांव का गाँवबुढ़ा जी है। गाँवबुढ़ा जी, सबसे पहले आपका हमारे NDH में स्वागत करते हैं। आप बताइए, आपको कौन सा प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है और आने वाले दिन में जो चुनाव होने जा रहा है, उसमें आप किस तरह का लीडर आपको चाहिए और दिसपुर में, डिमा हासाओ से दिसपुर तक कैसे लीडर को आप भेजना चाहते हैं? ठीक है, लीडर के बारे में नहीं, बात नहीं करेगा, तो भी हम डिमासा से बात करेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, बोलिए। Phoila ha, jini hathan khe de lama hamyaba sgang ha party jila ejang ejang party dongnaikha, thikhabo bun sawa Nagaland to Haflong clear lama jama grao, bo dini susi jayakho, bo hamyakho, bo hamkhala jing tribal la buthu bo subida jama mo, busi jini Dimasa msa ringyarao, grigyarao, naiba nuba ringyarao buthu, ejang ejang ede ode khlaiyara da hamsi se naiba da duha sola sul jada, jini hathan bo gajao guphu jakhamo, jini Dimasarao na hamsi balaikhabo balai langbayaba bangbang naiba, odejang jini hathan susi duha susi develop jaya. Odejang bo road khe slamya, slam soblaiya ne dukho, to se slam phalangkha hamdao nang, ode susi duha susi mao dukho. Acha, to here, nadi jini hathan khe slam nang, bo masi grao. Ode bun bsawa jing tribal rao le block khamginyaba block khlaibo, saoksibo jini hathan khe naiphaiban phaiyakho. Party la khrip party muthubo naiphaiyakho. Bukhe, bo masi grao. अच्छा, आर मासि grao siha nangkho nisi khe, nisi bo Khepre, ये जो और एक बात हम पूछना चाहते हैं, ये खेपरे इलाका में एक बॉर्डर एरिया है, एक नागालैंड बॉर्डर है, एक डिमाक्रो एरिया, एक बिल्कुल नागालैंड बॉर्डर है। क्या बॉर्डर में कुछ प्रॉब्लम होता है आप लोगों को? बॉर्डर में तो अभी border wala kisa kisa thik thak re dong, sob asba problem jadu border ha? Jaya do, ode ole khobor maidu. Acha, dolin dong. Sob khna bolai thikhala border ha, Dima Hasao ni, Assam ni bondo dong, eba beren khe dainthar kha, thidu bobra grao khe bina mosol. Bode sgang dainba, eba thor dainya nai do. Jamthar khana bede? Jamthar ya nai do. Jamthar ya nai do. Ono so thanglama, bode bon jai dong. Dainba thi khnaba jela muthiya nuya, to bukhla fix grao la jela. Border gere lama la hamna hamya? Lama ujang de Khasa road se. Current bo dongna giri? Current giri. Current giri. अच्छा, ठीक है। देखिए, अंत में हम आते हैं डिमा हासाओ की। देखिए, ये एक डिमा हासाओ में अलग अलग बॉर्डर एरिया है, जैसे कि आपका लाइसोंग साइड, अगर आप जाएंगे उस तरफ भी आपको नागालैंड बॉर्डर मिलेगा और मणिपुर बॉर्डर मिलेगा और एक तरफ से नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट जैसे कछार बॉर्डर मिलेगा और इस तरफ अगर हम आते हैं तो कार्बी आंगलोंग बॉर्डर और इस तरफ मार्गेरिटा के पास जाएंगे तो हमें मिलता है होजाई डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर। उसी तरह ये डिमा हासाओ का ये भी एक बॉर्डर एरिया, खेपरे एरिया, डिमाक्रो एरिया, वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी, यानी कि ये भी नागालैंड बॉर्डर है, एक स्टेट का बॉर्डर है। तो इस स्टेट का बॉर्डरिंग एरिया में काफ़ी सारा गांव है, लेकिन उन सब गांव में जो है आज तक रोड कम्युनिकेशन अभी तक नहीं हुआ है। काफ़ी पुराना गांव है और वहाँ में करंट, जहाँ में सरकार ने अनाउंस किया है कि भारत में 100% इलेक्ट्रिसिटी हो गया है चारों तरफ, लेकिन ये यहाँ में आके हमें दिखाई दिया है कि एक्चुअल फैक्ट ये नहीं है। पूरी तरह से इलेक्ट्रिसिटी जो है पहुँचा भी नहीं है, गांव-गांव तक नहीं पहुँचा है। इवन खेपरे में करंट का पोस्ट है, लेकिन करंट भी प्रॉपरली यहाँ में नहीं है, ऐसा प्रॉब्लम है। तो लेकिन सरकार की तरफ से बनाए हुए काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे कि हमने पहले भी बताया कि यहाँ में ये मार्केट शेड जो है, यही सरकार ने बनाया है, ये ब्लॉक्स भी बनाया है, 30 बेडेड हॉस्पिटल भी बनाया है। लेकिन एक मेजर प्रॉब्लम ये है कि हॉस्पिटल तो बनाया है, लेकिन उसमें पेशेंट को देखने के लिए कोई भी एक डॉक्टर भी नहीं है, मेडिकल स्टाफ नहीं है। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हॉस्पिटल नहीं होने के कारण वो लोग यहाँ में कुछ अगर बड़ा इंसिडेंट होता है, बीमार भी होता है, तो उससे हाफलोंग ले जाना पड़ता है, क्योंकि माइबंग में भी प्रॉपर ट्रीटमेंट जो नहीं होता है और यहाँ से जो हाफलोंग में जो ले जाना है, वो भी एक बहुत बड़ा एक समस्या का बात है। यहाँ पे गाड़ी अवेलेबल होता नहीं है और पैसा लोगों के पास इतना अवेलेबल नहीं है। गाड़ी होने से भी वो लोग कैसे वो उसको गाड़ी को भाड़ा दे के उसे ले जाएंगे, इतना कैपेसिटी नहीं होता है लोगों के पास, बहुत तकलीफें होता है। उसके बाद जो रास्ता, यहाँ के रास्ता हमने आते वक्त जो रास्ता का कंडीशन जो देखा है, वो बहुत ही बुरा हालत है। रास्ता नाबलाईदिसा से खेपरे तक का रास्ता बहुत ही ज़्यादा खराब है। ऐसा लगता है कि सूखा नदी में गाड़ी चलता है, ऐसा रास्ता का हालत है। इसीलिए दरखास्त है, सरकार को अनुरोध है कि तुरंत ये रास्ता को बनाया जाए। और नाबलाईदिसा से लेकर कालाचांद तक जो रास्ता बनाया है, वो रिसेंटली ये रास्ता को बनाया गया, अभी भी एक साल भी नहीं हुआ है, लेकिन अभी वो रास्ता टूटना शुरू हो गया है, एकदम जीरो क्वालिटी का रास्ता बना है। तो ये विनती है सरकार से भी, ये सब रास्ता कॉन्ट्रैक्टर बनाता है, लेकिन उसे भी एक बार आके चेक करे। कॉन्ट्रैक्टर्स को रास्ता प्रॉपरली नहीं बनाने तक उसे बिल मत दे, इसे अच्छी तरह से देखभाल करे, नहीं तो कॉन्ट्रैक्टर्स रास्ता बनाते जाएगा, बिगड़ते जाएगा, लेकिन ये समस्या का समाधान कभी नहीं होएगा। मुसीबत जो है पब्लिक को ही झेलना पड़ेगा। इसके लिए आने वाले चुनाव में, आने वाले दिन में इन सब का समस्या का समाधान करने के लिए पब्लिक को ही जागना है, पब्लिक को सोचना है, सोच समझ के प्रॉपर तरीका से वोट डालना है, तब जाके आपका समस्या आपका खुद ही आप लोग उसे ख़त्म कर सकते हैं, किसी और को ब्लेम ना देते हुए। तो एनडीएच की तरफ से ये विनती रहेगा आप सभी को, आने वाले 1 तारीख को, अप्रैल के 1 तारीख को असम के मैक्सिमम जगहों में जो ये सेकंड पार्ट का इलेक्शन जो होने जा रहा है, वोटिंग होगा डिमा हासाओ में 1 अप्रैल को है। तो हाँ, एनडीएच के हर दर्शकों को हमारी तरफ से ये अपील रहेगा कि वो 1 तारीख के दिन आप लोग घर में बैठ के ना रहिए। कुछ भी हो जाए, आप किसी भी पार्टी को भी वोट दें, लेकिन वोट देने के लिए ना भूलिएगा। घर से ज़रूर जाके वोट दीजिएगा। वोटिंग आपका राइट है, आपका दायित्व है वोट देने के लिए, इसीलिए आप लोग ज़रूर जाइएगा। इसी तरह से हम और एक कॉन्स्टिट्यूएंसी विजिट करेंगे। इसी तरह आगे आज हम वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी में आके हमने देखा है, यहाँ का लोगों से बात किया है, बाज़ार के लोगों से, ग्राउंड जीरो के रियलिटी को आपको दिखाया है। उसी तरह हम हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी विजिट करेंगे, लेकिन इशू वही रहेगा, लेकिन जगह ही सिर्फ बदलेगा। उसी तरह हम नेक्स्ट आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में आएंगे, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाएंगे। तब तक के लिए आज का ये प्रोग्राम डिमा हासाओ से दिसपुर तक आखिर किसको भेजेगा, ये प्रोग्राम को लेके हम आपके पास भी आएंगे। लेकिन आज के इस वाजाओ कॉन्स्टिट्यूएंसी से फिलहाल मैं विदाई लेता हूँ। तब तक के लिए देखते रहिए एनडीएच। धन्यवाद।